ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misterios a kekatang pigunaman, ila ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterio ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing keyang apostoles. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakuan a anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ables ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak. Pu kekongan, kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Analisa and Edsel Villapando, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Eduardo and Regina Gomez, RJ and Fatima Gomez, Carmelita Canlas, Bry Construction Services, Perla Cabrera. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Jamie Dimabuyo, Mark and Mary Ann Navarro. Para king kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Luz Descareza, Micaela Canda, Marlene Manuntag king kayang 66th birthday. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Raymond Roque, 9th death anniversary, Cecinio Pagcu, 13th death anniversary, Aurora Matic, death anniversary. Antimurin para karing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Adora, Ruben, Jaime, Jesus, Benedicto, Eli, Pedro, Roberto, Lucia, Arsenio, Francisca, Rolando, Jeronimo Senior, Jeronimo Junior, Jose, Enrique, Epifania, Jeffrey, Marlene, Antonio, Gregorio, Ursula, Melencio, Dalmacio, Carlito, Teofilo, Maxima, Maria Paz, Pedro, Remigio, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, eni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Eni na ing aldo ning kaligtasan, magbalita na lub king Dios. Makiramdam kayu ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, ibaba ta ing kasakitan, ing kalungkutan at kalipitan. Uli na niti, uli na niti, makilala tamung talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kakaluguran at kapatad, panaun nang makibat kana, pusu ibuklat la, isip at kaladua, ing Ginu itingin na la. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, manginaga ning makarapat, nanu mang bage a makatakip, at king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, ibaba ta king kasakitan, king kalungkutan at kalipitan. Uli na niti, uli na niti, makilala tamung talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan misan pa ing dulang ning Ginu kaniting banal a Eukaristia, king kapat nang Domingo ning Kuaresma. Ausan taya naman pung Latere Sunday, busal na ning kekatamung pamagpenitensya at pamagsakripisyu, kekatamu yang akatabnu ing Ibpa a mitmu king lunus at pakalulu at maragul a lugud kekatamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king ing banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning matatangal nang debosyon at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwa na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ing Ginu nganang migsalita kang Josue, king aldo iti, leko ku kekayu ing kamuran ning Ehipto. Ding Israelita migkampu la karin Galgala, at karin pigmasusyan da ing Paskua, keta king kapatagan ning Jerico. Kanitang sisilim ning 14 nang aldo ning bulan, kanita mu rin, kabud aldo kabukasan ning Paskua, atakmuan dang kamumulan ing pupul ning labuad a ita, ing tinape a alang lebadura, at ding mais a dinerang. Manibat king aldo ita, aldo ning kamumulan dang pamamangan king pupul ning labuad a ita. Ing mana tinuknang mananabu, at uling ala nang akakuang mana, ding Israelita, mengabiayan la manibat king banuang ita, king bubungan ning gabun king Kanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Takman ye at akit yu king mayubu ya ing Ginu. Takman ye at akit yu king mayubu ya ing Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, karing labi ku manatili kapilan man ing kapurian kaya. Purian ke ing Ginu king kakung kaladua, ding pakumbaba, damdam la sana at magsaya. Takman ye at akit yu king mayubu ya ing Ginu. Paligayan ye ing Ginu kambe ku, abe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Pigdulapan ke ing Ginu, at ya pekibatan na ku. Linigtas na ku king sablang petatakutan ku. Takman ye at akit yu king mayubu ya ing Ginu. Lumawe ko kaya, ban ding lupa yu maging maslag la king tula, at e kayu bitasang mangalare lupa king dine. Ining taung kalulu minaus ya king Ginu, ing Ginu pekiramdaman ne karing sablang kaligaligan na kinabus ne. Takman ye at akit yu king mayubu ya ing Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Nung ing ninuman makayagum ya kang Kristo, ya metung yang bayung lelangan. Ing launang pangatau linipas na, at bayu ne ing atyung ngeni keti. Iti ngan sabla depat na ning Dios, king kapamilatan nang Kristo. Gewa na kung metung nang kakaluguran, akung sadya nang kasalang, at penibala na kekami, ing gawan mi la namang kakaluguran na ring aliwang tau. King aliwang pangasabi, ing Dios birian neng sinut king keyang sarili ing meto yatu, king kapamilatan nang Kristo. E na na la gaganakan ding kasalanan da ring tau, at kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangasut da king Dios. Inya ati kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Anti na mong ing Dios mismu ya ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. At ing kayausan a ipanasbuk mi kekayu king lagyu nang Kristo, anti ya keni. Sumut na kayu king Dios. I Kristo ala yang gewang pamikasala, dapot ing Dios alang-alang kekatamu, birian neng miritkan king kekatamung pangamakasalanan. Ban keta king pangayagum tamu kaya, miritkan tamu king pangamakatuliran ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding talapanyingil buis ampon makasalanan pawalangan pasilapit keya ban makiramdam king tuturu na. Ding Pariseo ampon ding eskriba migmula lang bubulung inggil kaniti. Ing taung yan, ngara, tatanggapan no ring makasalanan at makisulu ya pa karela. Inya selita ne karela iting talimhaga. Ating taung makiaduang anak a lalaki. Ing bunsu kareti ngana kang tata na, "Tatang, ibie mu na kaku ing dake ku king kekang pibandian." Inya ing tata piparti no king pibandian na ring adua nang anak. Mapilan mung aldo kaybat na nita ing bunsu pisali ne ing dake na king pibandian at meko ya daralan no ring kualta na. Minta ya king metung a marayung bansa at karin no linaso ring kualta na king salaulang pamibiebie. Inyang agisanan nang ginastus ing kayatinan na kanita naman mikalawi king bansang a ita. Tutu nang penamdaman ing alang gastusan. Nya linub yang mekipag-obra king metung karing memalen karin. Tinggap ne niti at pepapunta ne king keyang marangle para magpastul karing kayang sese babi. Agyang kareti mung bungang tanaman a papakan da karing babi, buri nang uluan itang danup na. Dapot alang mebisang munye keya nanuman. Kanita ya mekapisip-isip king sarili na at ngana, "Pilan la ring upahan nang ipus tatang ku at makapangan lang labis-labis ketang kailangan da. Dapot aku, atiu ku keti mamamate king danup. Mayap a muni na ku at sabian ku kang tata ku, 'Tatang, Mikasala ku king Dios ampon keka. E na ku matampang matungge anak mu. Ituring mu na ku mu metung karing ipus a upahan mu." Inya makanyan yang meko king lugal a ita at minuli ya kang tata na. Marayu ya pang bagya keta karela, abatsawan na neng daratang tata na. Melunus yang e mu nanu ing tata. Pupulai yang sinalubung keya, kinaul ne penuma ing anak na. "Tata," ngana ning anak, "mikasala ku king Dios ampon keka. E na ku matampang matungge anak mu." Dapot ing tata pengulait no ring ipus na. "Mamalagwa kayu," ngana, "kuanan ye ing pekamasanting a baru at piblasan ye. Pasuluran ye ing singsing, pasuluran ye ing sandalyas. Dakpan ye ing pataban tamung biserung baka at paten ye, magfiesta tamung karagulan. Uling ing anak kung ini mete ne, dapot ngeni mabie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu." At migmula la pin migsaya. Ngeni, ing anak a pangane atyu kanita king marangle. At inyang payuli ne at malapit ne keta karela, dimdam nang ating tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitang na keya nung nanu ing mapapalyari. "Ing kapatad yu pu dinatang ne," nganang mekibat ning ipus. "At i tata yu, pepakatat ne pu ing biserung bakang pataban tamu, uling ing kapatad yu ikua nang mekapagbalik, mabie at alang sakit." Mimua ya kanita ing pangane, at e ya bisang malaus king bale. Linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot nganang mekibat king tata na, "Pilan da kong banuang susuyuan, manusig king sablang kaburian yu. Misan man agyang metung mu mang biserung kambing e yu ku inampanganan ban makipagsaya karing kakung kakaluguran. Dapot para king anak yung yan, kaybat nang linaso ing kekang pibandian karing mangarok a babai, ngeni minuli ya, pete ye pa ing biserung bakang pataban tamu." Ing tata ngana, "Anak, ika parati mu kung keutus, at ing sablang atyu kaku, bandi mu. Dapot karampatan a bina ing magfiesta tamu't magsaya. Uling ing kapatad mung ini, mete ya, at ngeni mabie yang pasibayu. Mebating ya, dapot ngeni meyakit yang pasibayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Ala na ku yata. Bage ra ku pu asisi, karagul na pu ning librung babasan ku. Adwa ya pung page ing kekatamung ebanghelyo ngeni, makaba-kaba ya. Pero familiar tamu ngan pu ne kening ebanghelyo. Yapin pu ing talimhaga na ning bulagsak a anak, o mas balu taya pu keng English, the parable of the prodigal son, ne pu. Andat basan taya ini, neng kai keng kekatang pamigunam, yang makananu akit me ing sarili mu karening anak, ne pu. Nya lawen taya pu ngeni keng pamigunam tamu. Ninu kaya kekatamu keti ing akakit ne ing sarili na ketang bunsung anak a kinangwa keng mana? Ninu kaya? Ala. O ninu kaya ing akit ne ing sarili na ketang anak a kadwa, ing pangane, mapagmatas at medyu mapangalalu, ne pu? Ninu kaya? Ala na naman. O nung makanyan, congratulations, kayap yu! Ala kong kasalanan. Piyabe-abe ra kayu, dala ra ko kening altar, banal ko pala, ne pu. Kaluguran kung kapatad, balu ku mikelangan kayu mu at marine, pero we could always identify ourselves with one of these two sons, ne pu. Ing mumuna, ing bunsung anak, lepitan ne ing tata, "Tatang, bie mu na kaku ing mana ku," ngana. Kapilan me wari akwa ing mana? Potang mete ne, ne pu. Anya pin keni, asabi tamu sigurung kalapastanganan a maragul king tata, anti na mu sinabi kang tatang na, "O tatang, mag-umpisa ngeni, mete na ka kasi ibie mu na kaku ing mana ku. Ala na kung kebaluan keka, ala na kang kebaluan kaku." Pinutup na na ing ugnayan na king tata. At balu taya pu ing istorya, meko ya minta ya king marayung lugar, bibie-bie ya king salaulang pamibie-bie, ngana king ebanghelyo, menapnap la deng pera na, megisan la ngan, ala neng pera, mikadanup pa ketang lugar a ita. Anya pin nang milyari, meranup ya. Nya ala yang akarapat nune mamasukan ya, magnintunan ya. At nanu ing meging kapanintunan na? Tinggap ne kanu ning metung a tau at kaybat tinubud ne king keyang marangle, ba yang manyese, ninung babi. Manyese yang babi, ne pu. Pati ketang kakanan da ring babi, buri na, ulwan na ing danup na, pero rugo, alang munye kaya. Mas mipahamak la nung deng babi lang dumanup. Nya pin, talagang karanup na nang karanup, ne pu. Ayan, megumpisa na nang aisip, karakal na alipan tatang ku, sawa-sawa la, kabsi ra keta kekami. Ot yaku, tsa nanu ku keni, ngana, daranup ku. Ot e na ku muli kekami. Sabian ku kang tata ku, "Tatang, mikasala ku keka at king Dios. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ituring mu na ku mu anting metung kareng alipan mu." Scripted, ne pu? Scripted. Palabas mu. Nyanyang minuli ya, ikit tamu pu. Nung makananung marayu ya pa kanu, abatyawan ne ning tata, melunus yang e mu nanu ing tata, ngana, at saka ne pu kinaul. Abanggit ku ne kekayu ini. Kinaul ne, e uling amis ne. Nune, kinaul ne, ba neng protektan. Tandanan tamu, ala ne pung identity. E na ne anak ning tatang, anya ngening linub ya, he is a total stranger. Pwede reng panasakitan, pamasibasan, panumbukan, at paten, ne pu. Anya malagwa neng pintalan tatang na pota e re akilala, pota panasakitan de, nya kinaul ne. Na bayu ya manasakit ing anak, manasakit ya pa ing tata. O yan ing lugud ning tata. Anya pin pu mengataranta ing tatang e, nanu ing taranta na? Malagwa kayu, ngana kareng ipus. Pasuluran ye ing pekamasanting a imalan, bareng akit na ya ing anak ku. Pekamasanting a imalan, tang pekamasanting bang kanita, makilala ya anting anak ku. Pasuluran ye ing singsing, ngana. Singsing, which is a sign of your identity. Ot ikaming pari, makasingsing ke pung kurus. Bakit? Barang akilala king ikami, pari kami. Ot ikayu pu, manyulut kong wedding ring. Barang akilala ikayu, talasawa kayu, e pu makanyan. Anya reng lalaki, potang mag-good time la, lalako ro ring karelang wedding ring. Ale, bakit to? Magsasabay ing tau la, ne pu. O yan, ing singsing tanda ne ning kekang identity. Pasuluran ye ing sandalyas. Itang singsing a ipasulud yu kaya, ipakilala na king anak ke yan. O ba't migtau ya, o pete ning biserung pataban a baka. Bang kanita mag-happy-happy la mu, ali. Bang kanita ausan ning mabilug a balayan at apakilala ne, "This is my son." Ing mewala kung anak, ngeni atyu ne, ngeni mabie ne, ne pu. At kilalanan ye anting anak ku. O yan ing pepakilala na ning tata. Lawen yu pu ing maragul nang lugud. Lawen yu ing maragul nang pakalulu. Ing lunus at pamamatawad na ning tata. Na busal ning keyang sakit lub binye kaya, kalapastanganan at insultung binye na ning anak, tinggap ne pa mu ring aduang gamat. Malwalas ya ing pusu na at pepakit ne ing lugud na. O ita ing mumunang anak. Mekad, sabi ku pin, akakit taya ing sarili tamu kaya, ing mewalang anak. O ining kadua, kabud dimdam na atin tigtigan, atin terakan, Siguru mengapabulala ya, na, nung atin, ngana. At kitang na pin keng ipus, nganing ipus, binuli ne pu ing wali yu. I tata yu pepapate ne ing biserung baka, ngana, ba magsaya tamu. Ro, uli na nita, e ne bisang lungub king bale. E bisang makiabe ketang karelang kasiyahan. Anya rugo, pansinan yu keni ing ebanghelyu, ing tatang ya ing linwal, ba neng pakikitan ing pangane, at piksabian ne, hinanakit, selos, inggit, pamagbatas, ing ikit tamu keni ing kaduang anak ne pu. Agyang biseru mung kambing, e mu ku dininan. Yan mu a linaso king pibandian, yan a mibie-bie king maragul a kasalanan, ngeni mung minuli ya, pigtawan me pa. Ampong akit ta keni. Entitlement, ne pu. Nya ngana nining anak keni, e wari, sinuyuan da ka, pemintuan da ka, inabayan da ka, e da ka likuan kapilan man. Potang kai, agyang kambing mu, e mu ku dininan. Ing kutang ya pin ini, ya pin itang balamu mu, atin yang utang ing tatang kaya, ne pu. Na balamu, gewa ku keni ini, dapat mayap ka naman kaku. Gewa ku keka ini, dapat maging mapaglunus ka kanaku. Ali, keng Apung Ginu pu kasi, ya pin ita. Ing kayapan na, alang angga. Ing lugud na, alang angga. Nya pin keni ing ebanghelyu ngana, mig-explain kaya, ing wali mu, mekuala ya. Ngeni mibalik ya, mete ya, ngeni mabie ya. Anya sukat tamung magsaya, ngana. The righteousness of this guy feels so, balamu mu, aku mu dapat. Kasi aku mung menatiling tapat keka e. Aku mung meging mayap keka at mapamintu. Ops, ops, ops. Neng kai, akakit taya naman ya keng sarili tamu. Yaku rugu sisimba ku balang Domingo. Makipagstasyun ku pa. Rorosaryu ku, aldo-aldo, nga mu. Kaybat, ot miras kaku ing problema ngeni. Ot miras kaku, alimbawa, ing sakit a ini. Ne pu. Balamu susumbatan me ing Apung Ginu. Kutang, atin yang utang keka ing Apung Ginu. Atin kang penwala kaya, ne pu. O kaya neng kai ini tutu yang tutu. Hoy, aku sisimba ku, ne. Kaybat, miyembru na ku pa ning organisasyun keng pisamban. Magrosaryu ku aldo-aldo, balang aktibidades ning pisamban atyu ku. Isipin kung bale man sisimba. Ot bayu ne naman ref. Ot bayu ne naman TV, ngeni tino naman kotse. Ot ikami rugu e na ke milako keng kakaluluan. Lord, unfair, nga mu, ne pu. Neng kai itang ugaling makanyan, pero ala ya rugung utang ing Apung Ginu. We feel so entitled na dapat itamu mu ing anak ning Dios. Pero ali e, aliwa mu itamu ing anak ning Dios. Ing pamamatawad na ketang bunsung anak, e uli na nitang mayap ya, e uli na nitang maganaka ne ngeni, o migbayu ne ngeni. No, it's all about that. It's about the love and mercy of the Father. Nya pin itamu, ini mu naman ing kekatamung kikilalanan. E uli na ning depat tamu, e uli na ning gewa tamu, e uli na ning kekatamung papasyag king bie, nune, nung ninu ing Ibpa. Not because of who we are, but because of who He is, ne pu. Not because of what we do, but because of His love and mercy for us. O yan pu ing sangkan siguru nung bakit ing fourth Sunday of Lent, ausan deng Latere Sunday. Pansinan ye ing paring mataba. Oo, oo, ne? Larit na, ne? Maka-pink ya. Bakit? E wari, istung pink, joyful. Na busal na pu ning kekatamung sakripisyu, busal na ning kekatang pamagpenitensya, tumula tamu king pakalulu, king lugud na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, e mu itang akit taya sana ing sarili tamu karing aduang anak. Nu se sana, akit taya naman ing sarili tamu king Ibpa. At mekalwalas a lulanan para mintindi. At mekalwalas a lulanan para magpasensya. At mekalwalas a lulanan para mamatawad at pakit lugud karening adua nang anak. Ikayu pung pengari, aminan yu tali. Nanu mu ing tula yu? Aliwa itang potang akit yu ring anak yu, kumpletu la. Ne? Kaybat mikakasundu la pa. O ita na pu ata ing pekamanyaman kareng pengari. Anya aintindian ne ing tatang kening ebanghelyu. Itang metung, meko ya, ne? So, metung ne ing mitagan. Kaybat anyang mibalik ya ining meko, ini namang metung e ne bisang lungub. Aro, Diyos ko, kasakit na, adwa ne anak, e no papikasundu, ne pu. Makanyan mu naman kekatamu. Makanyan ya ing Dios kekatamu. Buri na sana itang maging metung tamu pasibayu. Keber nung ika anak kang mewala o anak kang magwala, ne pu. Parehu la ren, king pusu na ning Apung Ginu atin lang lugar deng adwa ngaren. Anya pin ing panaun ning Kuaresma, ya pin itang itamu ngan sana, kilalanan taya ing Dios. Migwala ka man o mawawala ka, muli ka mu king Apung Ginu. Mibalik ka mu kaya. E mu nanung tula, makasadya ing kayang kapatawaran, ing keyang pakalulu. Bang kanita matipun tamu, itamu ngan anak na, at tumula ya ing Ibpa, uling ding anak na, mikakametung la, at mikakasundu la. Yan ing tula na ning Ibpa. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Abe-abe, pagdulapan taya ing Ginu ngening iyampang tala reting panigapu tamu, at magsantung tamu king maglapo nang pakalulu. Itamu ngan pu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ban ding talasuyu ning banal a kapulungan, takman da ing kayapan ning Ginu king pamanyuyu ra king balayan ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ban ding mepiling pabinyag king Paskua ning pangasubling mebie, takman da ing kayapan ning Ginu kareting tauli nang paruminggu ning pamagsadya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ban ing presidente, ing kongresu, ampon ing hudikatura, takman da ing kayapan ning Ginu, potang magobra la para king kapayapan ampon katuliran. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ban ding pakalulu ampon alang akarapat king bie, takman da ing kayapan ning Ginu king maganaka tamung obra ning pamanyaup ampon malasakit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ban itamung sasamba ngeni keti, takman tamu ing kayapan ning Ginu king pamaglakbe tamu papunta king banal a Paskua ning pangasubling mebie. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ban ding sablang meyangu na bie, takman da ing kayapan ning Ginu king kalam ning alang anggang tula. Manalangin tamu king Ginu. Ginu pakalulu. Ginung Dios, ing Anak mu tinaid na kami king dalan ning pamakisut ampon pamakikasundu. Mananu na sanang ding panalangin na ilapit da kami keya kaniting Eukaristia, ban mitutula kami keya ngeni ampon mie kami kambe na king arapan mu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, yayampang mi la king altar mu reting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming ipanalangin king deti mu rin papalyarian mu lang ganap ming kapanyamban keka. At mamunga lang kaligtasan para king meto yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da banwa-banwa ing fiesta ning kaligtasan king mipnung tula at kambe ning malinis a pilubluban. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin at pamanyapat mayap karing kapara ming tau, king kapamilatan ning pamagmasusi mi karing misteryu a magkalub panibayung bie kekami, misadsad kami sana king kayapan nang grasya a pagkalam mung karing anak mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya at ibayu ya kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan a makapalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 Anting anak, maus tamu king kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu karing pibale-bale da at e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ika ing mabie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu. Pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu, ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu at aluguran da kang mipnung katapatan. Iti pu yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu king pung dalan ning krus, ding makatuki ila ring tuntunan ning dalan ning krus ngening paruminggu, April 1st, Martis, alas 4 ning gatpanapun king pastulan da ring District 2. April 3, Huwebes, alas 4 ning gatpanapun, pastulan da ring District 3. Magumpisa pu king pisamban itang alas 4 na ning gatpanapun. Antimo rin pu king ding kekatamung misa ngening Miyerkules, Biyernes, first Saturday, first Friday at first Saturday, alas 7 no pu ning abak. Ating dalan ning krus ning Biyernes, alas 4 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Deni pu bante ta malilili, keni tamu ngan pu magumpisa, keni pung arap pisamban. District 2, nung e ku magkamali, balas maliwalu, banda pu keni, ne pu. Kaybat District 3, keni tamu pung, ay, duat, ampo pa pu keni, Kabambangan, Kabetikan, ne pu. So, reta pu reng puntalan tamu. Ngeni pung parminggu ngeni, tomorrow we will have our monthly recollection, pero medyo special ya uling Lenten, ikami pung pari, ne pu. And then after that, Tuesday to Thursday, 1 to 3, atin kami pung clergy updating. Nya pin pu, almost the whole day, ala ku pu kanyan, uling mag-attend ku pung seminar. Nanya pu ing updating, it's our continuous academic pu. Kumbaga, sung atin nang bayu keng theology, we will update ourselves. Pota pu mangalawang ke kaisipan nya, mag-aral ke pung pasibayu kanyan from Tuesday to Thursday. Pakipangadi yu ke pu. Pero e la pu miapektuan deta pung schedule, as is la pu kanyan, except for Wednesday, maging ya pung abak ing misa. Ne pu. Ne pu. Sana pu makapag-attend ta karening schedule sa me-announce. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, muli tana king Ibpang mapamakalulu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.